wszystko łamane. To będę miał jakąś pamiątkę. To nie takie łatwe. No. No i teraz najważniejsze, nie? Werdykt. Co z tym będzie? Będzie chciał tyle wyjść. Paliwa nie czuć, to jest najlepsze, nie? Bo ja się bałam właśnie, że czasami jak się... Drewno to się zluzuje, poddało. Oby. No ci powiem tak, no. Lekkie wgniecenie jest, ale jakiegoś uszczerbku na zbiorniku nie ma. No. To widzę, że jeszcze było to zostało też, ale to na uszczędce. Dałbyś dmuchawkę i śrubokręt płaski. Będzie pan zadowolony. To raczej pani będzie zadowolona. No, ja już jestem zadowolona. A to co, to jest woda? Woda. Jezu. Czyli co, po strachu mówicie? Po strachu. Jezu, jesteście jak tacy dobrzy aniołowie. Z dobrą wiadomością. O, ja nie mogę. Patrzcie, jaka fajna opcja. Kurczę. Pasowałaby do mojego. No dobrze, jak już jesteśmy Volvo, to co robimy? Kampania. Czyli co to oznacza? Producent wprowadza jakieś nowe poprawki do samochodu. Czyli co będzie aktualizacja mówiłeś? A oprogramowania jednostki sterującej silnika i skrzyni biegów. Teraz Także będę- prawdopodobnie może ci się coś poprawić. Praca skrzyni, A skrzynia współpraca skrzyni z silnikiem. Nie mam żadnych Zobaczysz w zarzutów. trakcie trasy. Wgramy, ocenimy, zobaczymy. Ale skrzynia pięknie działa. Jak zawsze, Volvo. Czyli co? Wszystko ok? Można jechać. Tak jest. Tak. Dziękuję. Zgadzam się. Proszę, szerokość. To jest nasza trasa na załadunek. Jedziemy sobie z Krakowa w kierunku Zakopanego. Wjeżdżamy do Słowacji. Jakaś fajna dróżka. I wjeżdżamy na załadunek. No to startujemy. Ach, i jeszcze wyciągnęłam urządzenie do poboru opłat na Słowację. Powinny być pieniądze na nim. Dzień dobry, Dzień dobry. miłego dnia życzę. Dziękuję i wzajemnie. Do widzenia. No i witamy na Słowacji praktycznie. Słowacja. No, trzeba przyznać, że warunki zimowe, mocno zimowe. Zawsze w takich miejscach jest zagadka, którą drogą pojechać. Tutaj na Słowacji, w Czechach generalnie jest dużo mostów z zakazami. Ale co, nie ma tutaj. Ten też jedzie, to ja też jadę. Teoretycznie nawigacja pokazuje mi ten zakaz 30 ton na moście, ale widzicie, zakazu generalnie nie ma. Przy skręcie na drogę. Tamten duży też jedzie. No więc jadę i ja. Trzeba przyznać, że całkiem pięknie się tutaj robi. A my mamy już tylko 8 km do załadunku, także jest dobrze. Się tam zmieszczę, albo się zmieszczę. Myślałam, że to będzie kolejny taki most, gdzie jest napisane tak jakby, że tutaj niby 30 ton, ale jedno wozidło 60 ton. A tu się okazało, że generalnie jest zakaz dla ciężarowych. I tak zerknęłam szybko na mapę i widzę, że od drugiej strony jest dojazd, więc po prostu musiałam zawrócić. I tak bywa. Dobrze, że się dało zawrócić. Jakby się nie dało zawrócić, to po prostu bym pojechała pod zakaz, no bo co wtedy można zrobić? Nic nie można zrobić.
Ale jeżeli chodzi o mosty, to lepiej nie jeździć na zakazem. Mosty i wysokościówki to nie jest dobry pomysł, żeby jechać pod zakaz. Pięknie oznaczony wjazd do firmy. Nie może być lepiej. Naprawdę nie może być lepiej oznaczony. Dobry. Dobry. Na załadunek gdzie się trzeba meldować? Gdzie idziecie, za jakiej firmy? No dobrze, bo tu już jest kilka firm, widzicie? A gdzie jest wjazd na tej bramie? Tu jest Przemyna i A4. No dobra, to się podstawię pod rampę, skoro jest zakaz od razu. Ej, wiecie co? Melduje się i dzwoni tam jeden gość do tego innego z magazynu, mówi: ej, to coś tam po słowacku śmiesznie, takiej młodej koćka. Koćka, nazwał mnie koćką. Co to znaczy? Jezu, ale się z tego śmiało. Jedziemy pod rampę. No nic, ten akurat wyjeżdża, to ja będę wjeżdżać. Ach, no nic, idę otwierać wszystko. Trzeba to zrobić tak, żeby przyczepa jak najszybciej już szła swoim torem. I co? Mam brudną szybę, znaczy brudne lustro i nie widzę. Brudne lustro. O, teraz widzę. Ale braknie, żeby się wyprostować zestawem na pomostu, więc się wyciągnę go prawie po prostu. A i teraz widzę dopiero, że odbojniki są dużo dalej niż linia, więc wcale nie przy linii mam stawać. Dobra, załadowane, mam jeszcze dużo miejsca w przyczepie, prawie cała wolna przyczepa, więc bierzemy do ładunek. Lecę na Ostrawę się ładować szybciutko. Dotarłam do bardzo fajnego punktu trasy, 17 km od granicy. Aha. 17 km to jest granica. Aha. I tam też. Więc specjalnie tutaj właśnie zjechałam, bo tu oczywiście bez problemu zawrócę. Ale generalnie to daleko nie zajechałam. Ja tej granicy nigdy nie przekraczałam, to nie miałam pojęcia. Dobrze, że jakiś kierowca akurat jechał, który się tutaj rozładowywał. Powiedział mi, że podobno tej granicy dają 1000 euro sami Słowacy za wyjazd tam ciężarówką, więc zawracam. Na czym skończyliśmy film? Chyba na załadunku, tak? Dobra, pojechałam na drugi jeszcze doładunek, bo miałam miejsce. Po drodze był ładunek, więc wzięliśmy jeszcze drugi ładunek, takie tam 3 paletki. Okazało się być bardzo problematyczne, bo po pierwsze się okazało, że musiałam jechać całkiem z powrotem, bo nigdy nie jechałam na Bielsko-Białą, tutaj ze Słowacji. Się okazało, że tam jest przejście graniczne zamknięte dla ciężarówek, więc generalnie wydłużył mi się czas dojazdu. Firma się teoretycznie zamykała. No i było nerwowo. Generalnie wtedy po drodze oczywiście zdarzyły się korki i takie tam rzeczy. No i generalnie w końcu wpadłam. Miałam 4:30 na firmę na załadunek, czyli już też od razu nie mogłam jechać de facto z załadunku. No i miałam te 3 palety. A oni nie mieli jak tego załadować, nie mieli rampy, więc dali mi na sam tył przyczepy. I to oczywiście nic, gdyby nie to, że ile ja mam? 1,5 tony ładunku całego na zestawie? Jakoś tak mniej więcej. A te 3 palety, które ustawiłam obok siebie, ważą 5 ton. 5 ton na samym tyle przyczepy lekkiego zestawu. Wiecie co to oznacza? To oznacza bardzo niebezpieczną sytuację i to oznacza bardzo trudne prowadzenie, więc generalnie jechałam przez większość trasy 70 na godzinę, bo inaczej traciłam kontrolę nad przyczepą. A po jakimś takim fajnym, równym terenie jechałam 80 i już było spoko, nie? To po prostu zależało od tego, jaka była droga, więc generalnie przyjechałam sobie tutaj na bazę do Piomaru. Chłopaki mi przeładowali to, w sensie, bo przyczepa mam prawie że wolną, więc daliśmy to praktycznie naprzód, więc teraz już będzie ok. Teraz już stoją te palety na osiach, dosłownie przyczepy, więc teraz już będę mogła jechać spokojnie. Tak czy tak inaczej, w sumie skończył mi się czas jazdy na dzisiaj. Nawet sobie 10 wykorzystałam, no ale trudno. To nic, jest już dzisiaj środa i to tłusty czwartek. Teraz już się odstawiam, pójdę się umyć i mogę spać spokojnie. Jutro już będę jechać z normalną prędkością. 9. Tryb nocny damy sobie, widzicie jaka jest różnica. 1000 km do pierwszego rozładunku. Jedziemy. Dzisiaj jest tłusty czwartek, dzień bardzo rozwalony, bo muszę po pierwsze stanąć na godzinny trening,
później stanąć na tankowanie, później stanąć na mycie auta i dopiero wtedy pojedziemy. Dzień rozwalony, ale takie bywają. Szkodzinko, ciao! Co tu się nie działo? A, było ćwiczone. Czy sobie zrobiłam miejsce na pączki? 5 pączków? No dobra. Patrzcie, chyba będę teraz mocno. Słońce świeci. Ale to moja trenerka mi daje popalić. Widzicie, takie są czasy, że można trenować z trenerem przez wideo rozmowę. Oko, nie? Bo inaczej sama bym mi się... Znaczy ja ćwiczyłam sama, ale nie do końca dobrze, bo już mi zaczął kręgosłup boleć, a teraz już nie mam żadnych bóli kręgosłupa. Dobra, jedziemy na myjnię i będziemy zjadać te pączki. Tak, zajadę na myjnię, a pewnie jest kolejka, to się w międzyczasie przybiorę. Chłopaki, jak sytuacja tutaj z myjnią? Po jednym autku na wjazd czeka tylko, a tak to nie ma kolejki. Super, dzięki. Uwaga, uwaga! Pierwszy pączek tego dnia. Mam nadzieję, że będzie nam wrócić. Dzisiaj tylko i wyłącznie pączki. O, tak, mamy deseczkę, stolik, Super Tracker. Dostępny u nas w sklepie, supertracker.com. No, wiecie, o, tak to zrobimy. Tutaj tak. Och, tak. Tak. Widzicie? Mięśnie mam. Mogę jeść. Trochę się śmieję, ale powiem wam szczerze, że dzisiaj wcale nie jest mi do śmiechu w związku z tym, co się dzieje w Ukrainie. Naprawdę jest mi smutno z tego powodu. I współczuję sąsiadom ze wschodu. Jezu, wiecie co się właśnie stało? Weszłam na Instagrama, a tam Anita Włodarczyk oznaczyła mnie z moją książką, jak leci do Kataru w samolocie. Jezu, Anita Włodarczyk, wielokrotna medalistka olimpijska, pobiła tyle rekordów. Po kontuzji wyszła i wróciła do formy i zdobywa dalej medale. Jezu, to jest taka kobieta! I ona czyta moją książkę. Ja nie mogę. Bączki mnie spadnijcie. Ja nie mogę. Anita w tamtym roku, w 2021 roku otrzymała statuetkę Barbie Shiro od Mattel. Tak jak ja rok wcześniej, 2 lata wcześniej, a wcześniej jeszcze Martyna Wojciechowska, więc generalnie to są takie kobiety, że ja tam naprawdę nie pasuję. Tak utytułowane, a ja tutaj taki kierowca i pomiędzy nimi, Jezu, jaki to jest zaszczyt. Ja nie mogę. Anita Włodarczyk jeszcze czyta książkę, jeszcze oznaczyła na Instagramie. Jezu, ale nie mogę. Co za dzień. Jaki to jest zaszczyt. Jejku. Że taka kobieta się przyznaje do mnie. Ja nie mogę. Dobrze, Volvo już jest umyty, czyściutki. Teraz możemy jechać się zatankować, a po tankowaniu już cała naprzód. Wtedy ja się też mogę wykąpać, jak już brudna robota będzie zrobiona. Ale będzie dobrze po tych pączkach. Zjadłam 3 pączki i już mam dość. Gaz, gaz, gaz! Kurczę, ale strata czasu dzisiaj jest. Znaczy to jest strata czasu, wszystko jest potrzebne. I lepiej się tego zorganizować nie dało. No, tutaj koreczek. Na krzywej. Całe centrum, można by powiedzieć, trackerskie. Wjeżdżajcie, bo tutaj to już zaraz będzie na autostradzie wszystko stało. No, trochę jest tutaj zamieszania na tym Eurowagu. To nie miejsce, kierowca nie podjedzie. Trzeba go prosić. No i tak, ale nic się z miejsca. No i wjeżdżamy. Dobrze przygotowana. O Jezu, ale zmarzłam. Takie ładne słoneczko. Zatankowałam do pełna. Przyszedł mi powiedzieć jeden kierowca, co paliwo wozi. Mówi, na tanku, bo paliwa nie ma do pełna. Paliwa brakuje. Przyszedł fika drugi kierowca, ukraiński. Tak po 40 widać.
poprosić o wsparcie dla Ukraińców, żeby powiedzieć coś dobrego, żeby coś napisać dla tych kierowców. W końcu bardzo dużo kierowców ukraińskich pracuje. Ja już myślałam oczywiście o tym, żeby coś napisać, ale co w takiej sytuacji można napisać? Co człowiek żyjący, że tak powiem, sobie jak pączek w maśle, biorąc pod uwagę to, jak sytuacja teraz wygląda, może powiedzieć człowiekowi, którego rodzina jest zagrożona w kraju. Ojejku. Tak reklamowałam tego Eurowaga, że teraz nie da się tu wjechać, zatankować. No i już na sam koniec jeszcze zrobiłam zakupy sobie spożywcze, kupiłam wodę. Jeszcze raz poszłam po płyn do spryskiwaczy. A już w sumie od razu doleję, będę mieć jedną bańkę mniej pewnie. Tak sobie patrzę, że po dzisiejszej myjni, patrzcie, mam takie plamy. Jezu, powiem wam szczerze, że ja już się boję w ogóle jeździć na myjnie, bo co myjnia, gdzieś jakieś nowe plamy wychodzą. Powiedzcie mi, co się z tym robi? Czy jakiś środek znowu jest nie taki? Czy nie wiem, czy to trzeba czy to trzeba wycierać po myjni zaraz? Takie metalowe elementy? Ojej, Wolwi, widzisz? Co oni ci zrobili? Wiecie co, jak zrobię tak, że tak powiem, jak mama, palcem wytrę, po ślinie i palcem wytrę, to schodzi. Czyli to jest chyba jakiś wosk. No dobra, akurat, ale jest to szczepione. Akurat 15 wyszła. No w sumie mam już dzisiaj 3,5 godziny jazdy, ale powiem wam szczerze, że jest już godzina 1, a ja dopiero 3,5 godziny jazdy. Stałam przecież przed 5. Ale właśnie. Także pierwszy ładunek idzie do Niemiec, na dół Niemiec. Pierwsza trasa tej rajki. Generalnie to plan mój jest taki, że teraz sobie pojeżdżę jakieś 3,5 tygodnia i wrócę dopiero jak ładunek na Islandię będzie miał być gotowy. Także jak ładunek na Islandię już będę miała sygnały, że jest gotowy, to ja sobie przyjadę do domu, do Polski, zrobię sobie ze 3-4 dni wolnego, no i wtedy znowu załaduję Islandię i dawaj na Islandię. Puszcza mnie. Ja tu mam rozpędowy, panie, ale dobra, dziękuję. Zobaczymy, kto tam na gabarytach stoi. Tylko zrobię zakończenie, oczywiście. To jest fajny ładunek, co? Fajny, no. Ale jaki długi, Jezu. Co to jest? O! Wow! Kurde, ale żeście ładunek wzięli. Z ręcznego spuścimy. Tu stoi drugi telefon i nagrywa. Dobra. O co chodzi? Generalnie jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ale nie w transporcie, nie z Aleksem. Bo jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to w przypadku Aleksa, to znaczy, że wynalazł jakiś szalony ładunek, jeszcze bardziej szalone miejsce. Więc generalnie muszę powiedzieć mój pierwszy gabaryt z tym zestawem. Wolwi będzie mieć gabaryt. Kurde, myślałam, żeby koguty brać. Nie, tak naprawdę to zobaczymy, bo jest jakiś tam rzeczywiście gabarycik typu 2,90 szerokości.
na Majorkę! Ale nie wiadomo, czy wjadę na prom. Oczywiście wszyscy, którzy już pływali promem na Majorkę, wiedzą tutaj, że powiedzą, jaki jest problem. Przecież tam jest duży prom. Ja też płynęłam na Majorkę raz jeszcze w Esersie. Dwie strony. I wiem, że tam jest duży prom, ale właśnie ten klient ma regularne... Generalnie to pływa jakimś malutkim promikiem. Tam ma świetne ceny po znajomości jakiejś tam. I nie będę płynąć jak coś dużym promem, tylko małym promem i nie wiadomo, mieści się tam tylko 2 czy 3 ciężarówki. I musieliśmy zmierzyć, czy ja jestem w stanie wjechać. Bo jak wiadomo, prom mały na wyspę pachnie uszkodzeniami. Wiecie co, muszę się przyznać, że trochę mi nerwy spowodowane tą wojną, złość nie odchodzą, więc w czasie pauzy 45 nasmaruję sobie opony czernidłem. To jest akurat kartek, głównego kartek. Ja kupiłam 5, a wiecie, przelałam sobie to na czas. To jest ten śmieszny parking, co po prawej stronie nie wiadomo jak wjechać. Za ogrodzeniem jest duży, ogromny autohof, no ale co z tego, jak trzeba jechać na zjazd, zawracać i dopiero tam jakiś taki dziwny jest zjazd na ten autohof, bo już patrzyłam na niego. Albo też się da. Czy nie? Kurczę, dziwny jest ten autohof. Ta stacja w ogóle. A, czyli to by się jechało tak tu, dookoła i wtedy to. Wtedy można by było tam stanąć. Teoretycznie się tak da. No, to wiecie co? Spróbujemy jeszcze tam, bo tutaj jest ciemno całkiem, jest mało bezpiecznie, mi się zdaje. Patrzyłam na nawigację, ta nawigacja w ogóle mnie na zjazd właśnie kierowała. A tutaj widzę, że jest przejazd. Taka, widać, stara pompa. Czy dobrze jadę? Dobrze. Ja tutaj byłam kiedyś, na pewno tutaj byłam, o to jeszcze lata temu, jeszcze jak ciapkiem jeździłam. Pamiętam. Pierwszym Volvusiem jakimkolwiek jeździłam. Takie przełamania. A, widzicie, i tu jest wjazd na ten parking. On był oświetlony i tam były miejsca. Tu jest spoko, tu jest bezpiecznie, rajki są długie.
Więc wycofałam się tak, żeby i ten tandem mógł wyjechać, bo możliwe, że pauzę skończy przede mną. Albo ten z boku Volvuś też, żeby mógł sobie bez problemu wyjechać, ale lusterka na wszelki wypadek jeszcze tak złoży. Generalnie to mogłam jeszcze spokojnie godzinę jechać, ale jest tak mocny wiatr, że cieszę się, że mam te palety, że mam te 5 ton dodatkowe na przyczepie, bo inaczej to powiem Wam, że no były momenty takie, były. Dobra. Poziomuję sobie Volvunia do spania. A że jest troszeczkę z górki, to tak, damy tył na dół. To już jest pewnie maks. Trochę dalej mało, więc teraz przód. Do góry, ale nie za dużo, żeby nie wypadło, bo zapomnę, że podniosłam przód, a i będzie duży uskok, to wypadnie. To co? Kończymy tutaj. Idę się kąpać i widzimy się w kolejnym odcinku. A może jeszcze w tym? Zobaczymy. Ciao! To co? Dzień dobry. Dzisiaj drugi dzień, odkąd Putin zaatakował Ukrainę. Powiem Wam, że mój nastrój nie ulega polepszeniu. Kurczę, ktoś kiedyś jeździło za kogutami, nie? Teraz rozumiem, że Was denerwowały koguty. Teraz mnie też denerwuje, że tak miga. Dobra, teraz muszę wyjechać jakoś. Liczyłam na to, że ten wyjedzie akurat w tym czasie, bo jest na pusto. Ale tu nic, jakoś trzeba cofać. Ja tam murek no. Akurat po prawej nie wyjedzie za mną. Albo? Kurczę, no wjechać umiałam, a wyjechać nie potrafię. To jest najgorsze w takich pauzach nad ranem, prawda? Parkingi jeszcze zawalone i człowiek wjedzie na 15 minut, a straci 20 minut, bo nie może wyjechać albo przejechać. A ja z tyłu mam taki murek wysoki, jak ja wjeżdżałam, tak się wkomponowałam super ciasno. Idealnie na długość i teraz jak jest ciemno i tego murka nie widzę, jest mi ciemno, ciężko cofać, a nie chcę sobie zderzaka uszkodzić w przyczepie. O, ale ten waber słaby jeszcze już. No tak. O, i teraz jakoś byłam. Trochę się wycofałam, ale widzę, że mi brakuje i teraz się może byłam. Tutaj z przodu z kolei jest ten. Zaraz jest ciasno, nie mogę też na lewo się wyciągnąć. Czy sobie to uda, jak myślę? No, chyba się uda. O, idealnie. No to mam szczęście od rana, dobrze. Pięcioosiowy Volvi tam stał. To jest tu. Biuro niby po drugiej. No nic. Ale dobra, na widoku satelitarnym to wiecie co? Nic nie widać. Ale to prędzej tutaj już będzie właśnie dla rozładunku niż z drugiej strony. Jaka ta kurtka jest ciężka? Chyba już następny raz jej nie wezmę. Dobra, na Islandię jeszcze ją wezmę. Już za ciężko jest. Za duża, za gruba. Chociaż w lecie ona się świetnie sprawdza. Ja pamiętam, że w Kanadzie nawet w lecie jej nosiłam. I nie było mi gorąco, więc temperaturowo jest genialna. No ale właśnie niestety dużo miejsca zajmuje w aucie. Maskę jeszcze. Idę wolniej. No dobrze, pany i panewki. To jest tu. Żeby się tu lepiej zadać.
Masz stwierdzić, że tam bez problemu zawrócę u nich. Jeśli mam być szczera, to się nie wydaje, no ale tak czy tak nie mam innej opcji. Już mi taki ostatni jeden mówił, że na pewno tam zawrócę. To się zakopałam i później miałam drzazgę pod zbiornikiem. Doświadczony człowiek, bardzo doświadczony człowiek. Kurde. Jetzt ich habe keinen Platz. Nein, nein, nein. Pomalowałam się. Może będę się lepiej czuć przez to. Chociaż na razie nie czuję, żeby działało. Ci się ładują, pieprzą z tym kontenerem. Nie potrafią, nie wiem co oni. Jeden kontener ładują, przeładowywują. Ja nie mogę. No nic, tak czy tak pauzę musiałam wykręcić. To teraz pauzę kręcę. Ale jakbym wiedziała, że będę pauzę kręciła, to bym sobie zrobiła coś do jedzenia, bo zgłodniałam dzisiaj wcześniej. Albo bym bok otworzyła, bo nie wiem, czy będę otwierać lewą, czy prawą, rozładowywać. Nie wiem, zresztą paleciakiem tak czy tak się nie podniesie. Yeah, but this one is problem. Wiedziałam, że to będzie problem. Yeah. Oliwii nie wiem, jak nam się to uda, ale to jest lepsze niż cofanie, bo tam jest cofanie. Są daszki, takie tam. Ale może to zrobimy tak, że też mi się to nie uda. Już sama zobaczyć. Tak bym ktoś pokazywał, że zobaczyłam kontener. Vorwärts! Vorwärts! Ich muss vorwärts fahren! Muszę się zastanowić, w którą stronę pojechać. Się sparłam na kontenerze. Szaj! Das ist gut, ja. Ist leicht, genau, leicht. Frage, wollen wir die Halle fahren? Ja, perfekt. Ja. Czasami, znaczy zawsze jest lepiej samemu to robić. Stoi człowiek, pokazuje jedź, a nagle się okazuje, że już nie ma miejsca. Że już jesteś na kontenerze. Wtedy mówi, bo ci pokazywał. Kurwa, to nie wyda. Komm mal rein, so weit es noch kommen. Będziemy próbować, bo nie ma innej wyjścia. Nein. Hol den Container weg. Aber vielleicht erst via Abladung. Kolejny raz, kiedy starszy gość, super pewny siebie, daje kierunki. Ja kolejny raz mam szkody przez to. Nigdy więcej nie słucham ludzi 65+. Nigdy. Już mi się nawet płakać nie chce, wiecie.
Okay, finish. Papieren. Haben Sie Papieren? Haben Sie einem gegeben? Ja, ja, ich habe. Dieser junge Mann. No i tym oto sposobem kolejna szkoda zrobiona. Ja wiem, że oni znowu mi chcieli pomóc, ale to jest właśnie to, co się... To jest to właśnie najgorsze w takich adresach malutkich, że przychodzą ludzie, chcą ci pomóc, ale oni ci nie potrafią często pomóc, ale mają w sobie jakąś taką głupią pewność siebie, która sprawia, że myślisz, że oni mają wszelkie informacje i że rzeczywiście widzą, o co chodzi i że ci rzeczywiście pomagają. A lepiej by było, żeby tego gościa tam nie było, żeby nie robił tych krzyków, żeby nie pokazywał, że idzie i nie czekał do ostatniego momentu, aż się wsparłam na tym kontenerze. I wiecie co najlepsze? On mówi mi jeszcze, że teraz to już ściągnij kompletnie do tego, bo tu się wszystko uszkodzi. Wiecie co jest gorsze od tego, jak ktoś wam zrobi szkodę na parkingu na przykład? Jak sobie sam zrobisz szkodę. O, ich habe! Okay, aber ein Moment, weil... Ein Moment, ich habe mehr. Ja, 25. Danke. Ja, danke. Gucke vorne noch eine Ecke. O, danke. Swoją drogą to podobają mi się te plandeki, w sensie to, że są nadrukowane i przechodzą kolory, ale powiem wam szczerze, że to laminowanie jest tak strasznie słabe. Te plandeki są po prostu jak papier pokryty cięsieńką warstwą lakieru albo folii. Powiem wam szczerze, że no, ładnie wyglądają, ale one długo nie pożyją. Czy tam zaś bramy nie przehaczę. Jak się zadałam. Bardzo dużo miejsca, ale już jestem przewrażliwiona. Myślałam, że jeszcze zderzakiem przehaczę zderzak. Na końcu drogi skręć w prawo na 52. Wiecie co? Ten chłopaczek, co mi tam kazał jechać na podwórko, to już się nie pokazał oczywiście, nawet z papierami, chociaż on papiery wziął. A ten gość, który mnie rozładowywał, powiedział, że normalnie takie ciężarówki rozładowują na drodze. Tylko ten młody. Kurde, co z tymi ludźmi jest? Z tego wszystkiego zapomniałam wam powiedzieć, że już jesteśmy na rozładunku. Już jest rozładowane. No i dobrze, jedziemy zaraz od razu na załadunek. Jest godzina już 12. Rozładamy już po pierwszej. Ale tutaj to zajęło. Trzeba się śpieszyć, bo jest piątek. Ja nie chcę siedzieć na weekend w Niemczech, ale Aleks już ogarnął mi ładunki. Mam 2 załadunki. ADR-y. Cieszę się, bo Hiszpania, naprawdę się cieszę, bo jadę do Hiszpanii. Ale ADR-y.